Hi guys, muraho, mumeze gute? Je mumeze neza, ndashima Imana, nkashimira n'abantu mukomeje kunyereka urukundo rwanyu mukora subscribe, abakora share, abakomanta, merci beaucoup, ndabashimira cyane, mubandanye munteza imbere. So uyu munsi nabateguriye uko wateka ibiraya bitagutebeje, binyarutse cyane, nk'umuntu yumva inzara, ashonje ariko akaba afise ubunebwe bwo guteka. Iyi niyo ndya yihuta. Ni nyinshi zihuta, ariko uyu munsi ndaberetse iyi. Uko iminsi izohora igenda niko tuzoza turiga byinshi bitandukanye. Rero murabona ukuntu nabikase en cercle, mu muzingi. Ukata uko ushaka, ariko présentation nayo irakonta. Iyo umuntu agiye gufungura, iyo abiravye n'amaso akabona ko izi ndya zisa neza, ica mbere na mbere ico mwomenya co, umuntu mu gufungura agira gute? Hafungura amaso imbere. Indya zishobora kuba zibishe mu kanwa, gusa wazibonye uko zisa, isura nziza, ukaca uvuga ati: "Zirya ziraryoshe", ukazijyana iki? Umunezero. Kubera iki? Wabonye zisa neza. Kandi yaba zari zisa nabi, zidafise nyene akantu gasa neza, uziravye ku maso zidasa neza, uko zoba ziryoshe kose uba wumva no. Rero nico gituma nakase ibiraya, ndabikata mu muzingi nkuko muriko murabibona, kugira ngo tuze kuronka ibintu bisa neza biteguye. Rero aho nemeje gukata ibiraya, iyo ni céleri nari nkurikijeko. Céleri rero iratuma indya zimota, co kimwe na tungurusumu. Aho ngaho nta tungurusumu nagize gute? Nakoresheje céleri, nkoresha ibitunguru bibiri bitukura, nongera nkoresha na poivron imwe. Murabona ko ibitunguru navyone nabikase en cercle, nakase mu muzingi, ariyo ya décor nguma ndababwira. Bivanye uko urumva mu gukata ibitunguru kurya bisanzwe, twese turabizi, abantu barabimenyereye, ariko ibi vy'umuzingi naho boba babizi, uza usanga nyene indya zisa neza, ibintu bisa neza. Nico gituma mubona nakase en cercle, ariko si uko nyene tuzohora dukata ibitunguru cyangwa se ibiraya, oya, tuzoza turahindura. Buri uko twiga niko tuzoza tuzana bishasha bishasha. Ivyo rero vyari ibitunguru bibiri nari nateguye ko nza gushira muri ivyo biraya vyanje. Muraza kuraba uko biza kuba bimeze. Aho rero guys, nari mpejeje kubikata vyose. Ayo yari amazi nashuhije, nca nshiramwo vya biraya vyanje kugira ntibize gushobora kuntwara amakoto menshi. Jewe rero ngaho nashizeyo, nca ndagira gute, ndasamara gato, ibiraya bica bimaramwo umwanya munini. Mu gihe amazi yabize, ubimazayo une minute, urumva iki, umunota umwe. Hari abantu baca bibaza ngo ntibiba birasha, ariko biba vyahiye. Aho rero nari nabikuye muri ya mazi, nabishiramwo, je nabimajemwo 3 minutes, vyari vyahiye sana, vyashaye. Ariko wewe niwabiteka, uze ugire gute, uze ubimazeko umunota umwe mu gihe amazi yashushe yabize. Ariko mu gihe amazi atarashuha, atarabira, donc ushizemo ibiraya amazi ari mabisi, ugira 3 minutes ibikwiye. Gusa amazi ashushe, ndasubiramwo, ugira gute, ni umunota umwe wonyene, ibiraya biba vyamaze kugira gute, vyamaze kumera nk'ibisha. Ibiraya ko murabizi two turiga guteka iki, indya zoroshe zisha zinyarutse. Nico gituma ndiko ndababwira iyo minota. Wumva ko bitaba birasha, agire gute, azobikore, abipime, abigerageze, arabe eske ko ndababeshe canke arivyo. Amazi yashushe, umunota umwe, akiri mabisi, ushizemo ibiraya, ugashirako n'amazi mabisi ku mbabura, ni iminota 3. Ugaca ubikuramo, ukabishira gute, ukabishira mu makoto, ukarindira bikagira gute, bigafata irangi. Uko biba biri mu makoto, igituma nabwiye umunota umwe, niko biba bikiriko birasha. Gusa ubimajejemwo umwanya, biba bigize gute, biba biriko birasha cane, ugasanga mu makoto vyagize gute, vyahuye n'ingorane, ya cercle wakata yashaye. Arizo zanshikiye, nagize iminota 3 kuko naciye nsamara, muranyihanganira. Gusa kuri mwebwe, muze mugire umunota umwe mu gihe amazi azoba yashushe. Aho rero ibiraya vyanje vyari vyafashe irangi, nari ndiko ndashiramwo vya bitunguru vyanje nari nateguye, nanashize ku ruhande. Izo ni za poivron, nazo nyene mwabonye ko nazikase. Mu kuzikata, ukata nyene ibiringaniye, ntukata binini, ntukata bito. Izo ni za céleri nariko ndashiramwo. Ugaca urindira yuko bigira gute, navyo nyene bifata umuriro. Aho nari mpejeje kugaragura, kuvarura, kugira ngo ibitunguru na poivron navyo nyene bishe na ya céleri. Iyo ni soya sauce cyangwa soy sauce, nashizemwo ibiyiko 3, ibiyiko 3 bininiya, ibiyiko 3 bininiya. Ca nongera nshiramwo iki, poivre noir. Ngiyo soy sauce, nashizemwo ibiyiko 3 bininiya. Iyo ni poivre noir cyangwa se black pepper, nashyizemo utuyiko tungahe, 2 dutoya. Aho rero mwabonye ko nanarindiriye akanya, ya soy sauce ishe na ya paprika, none ibirayi byacu biri tayari.